Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw ai Hkristu a shaning 2025 ning rai u ga. Anhte ya shaning 2025 ning, shaning nnan mungga, shaning nnan hkap tau let, anhte law law jawm n-gun la sai re ai. Matut na mung, anhte ndai n-gun la ai hpe tatut asak hkrung lam hta e, anhte jai lang sa wa lu u ga, Karai Kasang a mungga gaw shani shagu anhte hpe e n-gun jaw ai, aten shagu anhte hpe lam shading nga ai, galoi mung anhte hpe woi ning shawng nga ai re ai. Dai re majaw, ndai mu na kyit hkai, anhte KBC a online mungga lamang kaw na mung, kalang mi bai n-gun jawm la na matu, mungga hpe e, hkyen lajang da hpe e, htawn shalai na re ai. Anhte shaning nnan kaw na, anhte galoi mung le i nkau mi gaw, myit masin ningnan lu la na matu, masha ningnan tai na matu, Hkristu hta anhte n-gun la nga ai hte maren, Hkristu hta masha langai rai nga ai teng yang gaw, ningnan hpan da ai, anhte rai nga ga ai re ai. Dai hte maren, Roma laika daw kaba 12, kaji 1, 2 hpe hti nna mung, anhte n-gun jawm la na lam ga saw mayu ai. Dai re ai majaw, hpunau ni e, nanhte a hkumhkrang hpe hkrung nga ai, chyoi pra ai hte, Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga matu nawng ya na, Karai Kasang a chyeju hte ngai nanhte hpe shadut jahkat dat made ai. Dai gaw nanhte a myit masin a daw jau ai lam rai nga ai. Dai hta kaga, ndai dinghta ga a myit n hkan dagraw ai sha, Karai Kasang a mai kaja ai, sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit mang lam hpe nanhte chye ginhka lu myit ga, myit nnan lu la na hku arawn asam galai nga mu. Kasa Pawlu, anhte hpung masha ni, ndai ningnan tai wa na matu shi grai tsun ai kaw na, ndai anhte ningnan tai ai a ninggam, nkau mi hpe e dai ni, jawm n-gun la na matu hkyen lajang da ai re. Ndai kaw e anhte ninggam masum mu lu ai hku rai nga. Dai hta kaga, ndai dinghta ga a myit n hkan dagraw ai sha, anhte yawng gaw ningnan tai mayu ai, Karai Kasang ra ai hku asak hkrung mayu ai ni re. Karai Kasang a mai kaja ai sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit mang lam hpe anhte chye ginhka lu myit ga, myit nnan lu la na hku arawn asam galai nga mu, nga na, anhte hpe e tsun da ai lam ni anhte mu lu ai re. Kalang lang anhte jawm n-gun la le i, masha gaw ningnan myit ai lam ni galoi mung anhte mai kaja ai lam ni hpe myit di na galaw mayu ai rai timung, n dang byin lu ai lam law law mung nga ai re. Dai kaw e, anhte ndai Karai Kasang a mai kaja ai lam, Karai Kasang a sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit mang lam hpe anhte chye ginhka lu na matu, anhte galaw ai lam ni, anhte shakut ai lam ni galoi mung nga ai ya, anhte kahpu kanau ni, tsawra ai nu wa hpung masha ni mung, dai hte maren rai nga na re ai. Ndai lam ni hta e, anhte ya Nikodi a lam ma anhte yawng chye chyalu re ai. Nikodi gaw Yesu Hkristu hpe e sa hkrum ai Hparishe langai re hpe anhte yawng chye ai. Galai shai ai lam nga ai i, anhte myit yu mai nga. Nikodi a lam hpe anhte yu ai shaloi e, Yawhan laika daw kaba 3 i, ndai lam ni hpe anhte yu ai shaloi, Hparishe re da, shi gaw Sanhedrin kaw malawm re ai da. Sanhedrin ngu ai gaw dai aten na Yuda htung a, ndai tara dawdan ai lam, amyu sha lam, makam masham lam hpe woi awn ai ni, hpawng jawm gumhpawn da ai uhpung uhpawng, woi awn reng hkang ai uhpung uhpawng ngu na anhte dai hku chye na mai ai re. Dai malawm re, hpaji grai chye ai re. Rai timung, shi dai hta jan ai naw nga na re, ngu nna shi a makam hta e, dai Yesu Hkristu galaw ai magam bungli hpe na ai, mu ai shaloi shi gaw grau chye mayu wa. Dai ni anhte mung galai shai ai ngu hta, lani hte lani grau nna galu kaba grau lu wa, grau hkam kaja mayu ai, makam masham mung grau kaba wa mayu ai re. Ndai Nikodi mung dai hku re. Dai shaloi gaw anhte tinang mu ai, chye ai hte, tinang a asak hkrung lam hta e anhte galu kaba wa ra ai, mahtai pru wa ra ai, hkawn hkrang taw nga hpe tatut hkrang shapraw nna, ndai hpe e jai lang wa ra ai, ngu ai ndai galai shai ai lam gaw, langai hte langai kaw e ninggam ni nga ai re ai, dai hpe e anhte chye lu ai. Ya ndai wa Nikodi a lam hpe yu ai shaloi, sumsing mungdan a lam Yesu hpe sa san ai shaloi, sumsing mungdan ngu ai gaw bai shangai ra ai, hka hte wenyi hte n shangai ai ni gaw sumsing mungdan n du na re, n mu na re nga na Yesu tsun ai lam anhte nang kaw kadun ai hku tsun ga nga yang dai hku re ai. Dai shaloi shi gaw, masha gaw asak aprat ma kaba sa yang me gara hku bai shangai na rai, nga na san ai le i, dai san ai shaloi Yesu Hkristu tsun ai lam re ai. Dai shaloi gaw anhte bai shangai ra ai lam, kamsham ra ai lam hpe e Yesu Hkristu tsun ai mabyin re ai. Dai shaloi shi chye la, dai hpa baw zawn daw kaba 3 kaji 2 kaw e, Rabai e, nang gaw Karai Kasang kaw na du sa ai sara re ai, nga na tsun ai. Yesu Hkristu mung tsun dan ai lam hpe e shi chye la lu ai re. Dai shaloi anhte Nikodi a lam hpe e, dai kaw hkring mat ai i, hkring mat di na hpang e, daw kaba 7 kaji 50 hte 51 kaw kalang Nikodi a lam bai pru wa ai Yawhan a laika. Shawng ninggam kaw gaw anhte hpa baw i nga yang, chye mayu ai, san la ai, chyim yu ai, makam masham lam hpe mung anhte, ya Yesu Hkristu, Hkristan asak hkrung lam hta anhte hkawm nga ai ni mung, Yesu Hkristu a mai kaja lam, Karai Kasang hpe chyim yu nna chye mu, nga na tsun da, anhte chyim yu ai. Chyim yu ai kaw sha n mai hkring taw hku rai nga, ninggam langai hku, anhte na ndai galai shai wa, galu kaba wa ninggam kaw e, dai hpe e mu lu ai. Matut na daw kaba 7 kaji 50 kaw bai mu lu ai shaloi gaw, Yesu Hkristu hpe sa rim na matu shangun dat ai ni, Yesu Hkristu hpe n rim ai sha, kai ndai wa tsun ai gaw, grai lak la ai law, shi gaw Karai Kasang kaw na atsam hte nan galaw ai re ngu ai, bai wa tsun dan ai, dai Hparishe ni, Sanhedrin ni kaw e. Dai shaloi, shanhte gaw pawt ai, nanhte hpe du hkra lau kau ma sani nga di na, dai sa rim shangun ai sha n rim man na bai wa ni hpe pawt ai lam mabyin re ai. Dai shaloi, daw kaba 7, ndai kaji 50, 51 kaw ka da lam gaw hpa baw rai ta nga yang, Nikodi gaw ndai hku tsun ai. Shanhte hta lawm ai, shawng de Yesu kaw sa ai wa, Nikodi chyawm gaw, anhte a tara gaw masha hpe shi hkum nan e n san yu ai mi, shi galaw ai lam garai n chye yang, dawdan ga a ni, ngu nna shanhte hpe san mu ai. Shi nan malawm rai taw nga ai. Yesu Hkristu hpe e rim nna, jeyang na matu hkyen ai uhpung uhpawng kaw shi lawm ai re. Rai timung, Yesu Hkristu hpe nan nan n san yu ai sha, jeyang ai gaw n jaw na re. Shi a makam hta galu kaba wa ninggam, ndai kaw, shi gaw shi kam ai hpe e gwi gwi tsun ai ninggam de du wa, mi gaw chyim yu ai ninggam kaw na re ai, chye la ai ninggam kaw na re ai, ya gaw ndai hpe chye ai kaw sha n rai sha, kaja wa, ndai hpe e makawp maga ai, masha law law a man kaw tim shi kam ai makam hpe e shi hku na gwi gwi tsun ai ninggam de du wa ai re. Dai ni anhte kamsham ai ni, Nikodi hpe yu ai shaloi, dai hku kaba wa sai kun, tinang a Hkristan asak hkrung lam hpe e bai myit yu mai nga ai re. Matut nna Nikodi a ninggam hpe, ndai makam masham lam hpe e anhte yu ai shaloi e, daw kaba, Yawhan laika daw kaba 19, kaji 39 hte 42 kaw na mabyin hta e bai mu lu ai. Dai shaloi gaw Yesu Hkristu hpe e, wudang ntsa hta jen sat kau sai, Arimahte mare kaw na Yawsep gaw shi hpe lup makoi na matu, Pilat kaw sa hpyi la nna, dai moi mang hpe e hkyen lajang ai aten hta Nikodi bai sa wa. Bai sa wa shaloi hpa baw lawm wa ta? Shawng de shana e shi kaw sa chyai ai Nikodi mung sa wa ai rai nna, mura hte achyaw kayau ai, manam pyaw ai baw joi 30 dang la sa ai. Tinang chye ai makam masham hpe chye ai kaw sha n hkring da ai, dai hpe e, makam masham hpe e, dingman ai lam, tengman ai lam, sakse hkam ai, makawp maga ai, ya gaw hpa baw ninggam de bai du wa sai i nga, daw jau ai ninggam de bai du wa ai re, Nikodi a ninggam, makam masham galu kaba wa ai, ningnan tai wa ai ninggam hpe anhte yu ai shaloi, ya gaw lu ai hte daw jau ai, tsawra ai, hkungga ai kumla ni mahkra hte Yesu Hkristu hpe e makoi mayang ai kaw e shi adan aleng shang lawm wa ai lam ni, anhte mu lu ai re. Dai shaloi e anhte shaning nnan hta e anhte dawdan ai lam, nkau mi nga na, nkau mi n nga na, dai shaloi nkau mi gaw ya pyi bai htak mat sai, chye n kam sai law nga ni mung lawm yang lawm nna, nkau mi gaw matut nna, ngai ndai hku galaw ai, grau nna chyawm ai gaw makam masham hte anhte a myit ai lam, Karai Kasang ra ai hku rai na matu, anhte grai n loi ai ngu ai hpe e, anhte yawng chye ga ai re. Nkau mi chyawm ai gaw, kasa Pawlu zawn kalang ta, ndai galai shai mat ai mabyin, Pawlu, Shawlu kaw na Pawlu tai wa ai, kasa Pawlu zawn kalang ta ndai nhtang hku i, U-turn nga, English hku. Nkau mi bai rai yang gaw, n di n da, dai na, kung wa ai, kaba wa ai, makam masham asak hkrung lam, dai hku hpe ma Chyum laika hta mu lu ai. Ga shadawn tsun ga nga yang, Petru, Yesu hpe e grai kamsham ai, Mahte laika daw kaba 16 kaw anhte yu yang, ndai nlung ngu ai makam hta e, Petru ngu ai hta e, Karai Kasang a nawku hpung hpe gaw de na re nga tsun hkrum ai, shagrau hkrum ai rai timung, nyet kau ai, u, masum lang goi shi yang, masum lang nyet na nga i. N di n da rai na galu kaba wa ai makam masham ni lawm ai. Nkau mi rai yang gaw, lung dat, yu dat rai na galu kaba wa ai makam masham ni nga. Ndai gaw Nikodi a makam masham, masha ningnan byin wa ai shaloi langai hte langai n bung ai re. Dai shaloi tinang kaw nga ai ningmu, tinang a machye machyang, tinang a pedan ngu ga la i, tinang a shadawn jit na hte manang wa hpe shadawn ai hku n re ai sha, aw, shi mung lani hte lani makam masham hta galu kaba wa nga lu na matu, anhte jawm pawm na matu re, jawm ta gindun nna Hkristu hta kaba rawt wa na matu re. Ngai hte n bung yang, shi n jaw ai ngu ai hku n re ai ngu ai hpe anhte sharin la lu ai. Kasa Pawlu zawn galai shai mat ai ni nga zawn, nang Nikodi zawn galai shai mat ai ni, galai shai wa ai ni nga ai re ai. Dai shaloi anhte tinang a asak hkrung lam hta bai myit yu ga, nkau mi n di n da, nkau mi ntsa npu lung lung yu yu galu kaba wa ni nga, nkau mi U-turn kaba wa, nkau mi spiral ngu ai ndai spring zawn i, bai yu wa, bai lung wa, bai yu wa, bai spring zawn, galu kaba wa ai lam ni nga ai. Makam masham hta dai hku rai nga ai. Ndai kaw e anhte tinang a ramma prat, tinang a kaji ten na a prat ni hpe bai myit yu ai shaloi, tinang gaw gap wa identity, ngai kadai re ngu gaw gap wa ai shaloi, bai wa myit yu ai shaloi, ya na machye machyang, ya na makam masham hte bai myit yu ai, kaya jahpa re ni law law nga. Rai timung, kaba wa ai lam ni, anhte nkau mi gaw moi grai hkrak ai kaw na, nhtang de yu mat wa, rai timung, bai kaba wa na matu, ndai ni anhte ta gindun ra ai. Nikodi a makam masham gaw kalang ta galai ai n re, kasa Pawlu a makam masham kalang ta galai ai hpe anhte, ndai hpe, langai hte langai, galai shai wa ai lam, ningnan tai wa ai lam ni hta e, Karai Kasang myit ra ai lam de du wa ai, tinang a ninggam n bung ga ai. Rai timung, Karai Kasang ra ai lam de gaw du nan du ra ai re, ndai gaw du ra ai lam re ai. Ladat chyawm me gaw anhte langai hte langai n bung ai, hkam la ai lam ni, anhte a background ni n bung ai re majaw, shada da anhte n-gun jaw di na makam lam hta ningnan tai wa ai ni, anhte tai sa wa ga law, ngu di na, ga saw let hpungdim ai re, grai chyeju kaba sai.